Meiphu akehai atum. Lapen labangso Krung Chingsai Amei along chetong rapsar, dak stage along ingri rapsar, kethe keding atum. Lapen Karbi arjap thip kadokave korte ingjin marli atum aphan kechengsi lamikji aphrang aphrang neli ning aklong pen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Pini chingvaiji alamthe abangke provision of Sixth Schedule vis-a-vis clause 2.3 of MoS 2. Labangso a subject aputhak neli aphrang jong plus kecheng pen kejutang Constituent Assembly pen chenglok Sixth Schedule amahang kethek apor ahut lam chedan Parliament along pen chenglok kaprek kaprek aputhak penang an alam abangke klanglo. Lahai aputhak neli rui thuthelo. Athe apor ta non minute 15 pusi pulo. Lasi un-an thihek pen neli kemathadam ba neli labangso MoS kosonsi ketheklongdam ma, ephrang klem nangji koson ma, laso aputhak ite theni alam ningjesi neli lam pajut. Kechengsi abangke labangso MoS, MoS det kalilo, MoU dolo, neli methang abang ta MoU signatory lo, laso ke MoS 1 dolo, MoS 2 dolo. Neli ningjedapji, MoU pen chenglok non anta neli methang lake chitok seta ning plengple. Athe hemprek si kehang chesonglo ta sorkar ahin pen, lake Congress sorkar sitame, BJP sorkar sitame, United Front government asorkar sitame, sorkarpi sorkarso, state government na, central government na, alanglitum abangke hemprek kroikre. Laso alam ilitum mantune MoU tok nangkok, mantune MoS tok nangkok, non MoS apo 2 tok nangkok. Lasi ning plengple. De hemprek kali. Laso apotsi MoU chitok ahut nelitum signatory organization atum itum ke ningjelo je kachesong ke jutjelo. Lasi halaso agreement nanglitum jongsi ingsailo pulote jasemet odo kimi atum theklongji. Hadak movement pini pen ke jutkoklo pu alam ave. Pini surrender lo pu alam ave. Pini rehabilitation package alam ave. Pini case pini pina pavedetji pu alam ave. Halaso ahut neliphan Home Minister arjulo. Te agreement pulote nanglitum aphan ke, nanglitum apharman pima case do lahai ta withdraw po. Amat lapen pini pen ke movement klemklelo, laso movement ke jutlo pusi tok nangji. Nelitum ke kroikre thip. Athe nanglitum pi abang ke MoU chot. Hemprek kali. Lasi kachesong abang ke dovekji. Lasi pini pen kachesong avelo pu ke nelitum tokte. Lapen case ta withdraw nangne. Athe nelitum ke chesong bompo, chesonglo pulote police arideng apran kedamji atum ta dopo, erengso atum ta dopo, case kedo atum ta dopo. Lasi la ta nanglitum abang case withdraw alam nelitum ke pupe pusi halaso ke puthiplo. Lasi India along ilitum det kalilo, kaprek kaprek state along ta lason agreement do, movement kejutpo abang ke. Laso angbong ke MoU helo only agreement, jot niki movement pini pen kejutlo pu alamthe abang ke ave. Lasi movement dobomlo. Kalang isi ke itum ko-an ma MoU halaso ke itum pulo lake four pillars lo. Hemprek an mujok hongphli chot lake. Itum halaso ta pupe je lake best agreement pu. Lake mujok hongphli chot. Hemprek kali, Seta lahai pen ko-an ma ajakong long, laso ajakong pen chesong ra labangso Hemprek arpong parpong nang, sarnung chidip nang, lapen Hemprek kangthim abangke arnisi bak arnisi aman nang, laso aphan abangke chesong ponbom nang pusi halaso chiparailo. Ta kalanglo ilitum chiparai ateng abangke klem thekthedetlo. Sonsuri alam pen kachesong along ke tora dolo, chibhak phunphunlo, un'edetlo. Hala ke kaprek atomo lo, nangtum laso aputhak ta chingvaiji pulote ke chingvai nang. Seta ning plengple halaso. Lapen MoS ta, MoS 2 ta, dak ning plengji, kachoklimji alam si ave athe, dak abangke Hemprek kali. Sonni alam neli ningje kangtung abangke, lasi dak helo laso agreement along jitu niki final pusi pini alam do hadak. Final agreement lo pusi pulo, final. Lasi laso abang kalidet nangpo, ilitum Hemprek longle tik chesongpo pu abang laso signal abangke central government, state government abangke ilitum ke pithek nangpo. Anpar abangke 2.3 aputhak, neli ningje dakdakpo thihek hek pen. 2.3 aputhak, laso labangso seminar along ta klar, laso aphrang council ahin pen ta isi seminar phalo, laso seminar along neli dunlo, neli pen ta pha, lapen halak ta neli, halaso ta neli ningjelo, halabangso seminar along ta. Lapen pini ta neli ningjepo. Lake kopine ke kaprekji kalilo. Lasi hadak isi kedo, je reservation ke tribal aphan 34 seats. 10 seats abangke open for all community. Lapen laso aphrang clause 2.2 along do abangke six ke nominated. Lasi kadokave 50 seat po long phokep. Lasi long phokep angbong abangke 34 abangke reserved for scheduled tribe pu abang dolo. Lasi labangso abangke neli reservation alam abangke neli kroi. Ke reservation nangpo. Arule Sixth Schedule sita, arule area ke itum schedule area lo, itum reservation do sita. Reservation abangke do-ong me-ong. Ingsampi ahut sweater epak pen kedorde pulote coat chingchoi ta dolo. Lasi lake double protection lo. Lasi dak abangke kopine khamthe dunji chokche puji abangke neli pen matha abangke ave. Area ke reserve lo, Sixth Schedule area lo, choklo. Ta anpara ta jongsi ako reservation do pulote lake mepar lo, lake reservation do nangpo. Lasi Meghalaya along ta dolo. Meghalaya ta scheduled area lo, sita Meghalaya out of 60 assembly along kedo 60 seats angbong abangke, five ne four si open chot Shillong municipality area. Anpar abangke 55 abangke reserved for indigenous tribal people of Meghalaya. Nagaland along ke one seats lo open lo, Dimapur one abang. Anpar ke 59 abangke reserve lo. Arunachal along apar ke kadokave reserve thailo. Tano along isi seat open korilo, latum Dumsa, Bor Dumsa pu seat abangke latum open kori dilo. Anpar abangke reserve lo. Lasi kalang lo itum abangke council chot, council chot sita itum ke pijo pijo, council pen ke state anatthu abangke itum dambomlo. Ilo Karbi Anglong council a-character ke totally council a-character kali. Meghalaya Council, Khasi Hills Council, Jaintia Hills Council abangke control ke LP school chot. LP school chot, sita Karbi Anglong Council abangke control abangke college education a. PWD, pura PWD department si control lo. Ta kaprek council along abangke footpath chot. Tovar anatthu abangke footpath chot. Atovarpi mokha abangke control ave. Thik laso athak isi bojar tanglo, cattle pound tanglo, lason ejak inherent isi hini subject do, laso subject si control chot. Ta itum council along ke, Karbi Anglong pen Dima Hasao Council along ke executive power anatthu ta more than 30 subjects lo, lapen legislative power ta penang an ke-onglo. Lasi ihin pen langdamlo pulote, ilitum a-council abangke Sixth Schedule original council a-character ta ave, Lapen full-fledged state ba autonomous state a-character ta longlelang. Ilitum ke angbong Sikkim si dolo. Lasi labangke isi unique experience lo. Unique experience apot ta unique problem doji. Lasi laso ahin pen abangke, a-reservation do abangke kenangsot lo si matha. Seta neli matha abangke 34 chot kalilo abangke. 50 seats pulote an komnai seta 45 ke reservation nangji. Lapen five seats abangsi, ba five seats angbong abangke nominated ke hini, lapen kethom ba hini abangke open nangji. Meghalaya, Nagaland state along, Nagaland state thepi along abangke jongsi only one open seat. Meghalaya kitum pen kethe-o, ata la uji free vet. Ti itum aphan abangke kopi apot open seat abangke kep pidet. Labangke injustice lo. Lasi laso abangke arnisi neli council a-seminar along ta ningjelo, lapen pini ta ningjepo, lapen halaso ta neli CM amat ta dolo, CM amat ta pulo, labangke renegotiate nangji, laso abangke bo sorkar aphan puthip nangpo, labangso a-injustice abangke nelitum kroikre, council ahin pen ta kroikre pusi ke puthip nangpo, labangke komnai seta isi ba hini si latum aphan pichot nangji, Nagaland ason Meghalaya ason pusi neli halaso ta ke ningjelo, pini ta neli ke ningjelo laso. Anparke nominated abangke neli matha abangke either isi ba hini kalite pipe ta choklo. Garo Hills pen Jaintia Hills a-council along ta kecheng ahut ke dolo, hadak ta banghini banghini. Ta aphi ke alanglitum amended pen abangke nominated avedetlo pusi neli chini. Lasi labangke pavedet ta heno ni. Athe Karbi Anglong along abangke nominated ave seta alanglitum ke haibomlo, lasi dak abangke nominated alam abang chari. Seta jongsi 45 seats jongsi ilitum aphan ke reserve, lapen open seat abangke banghini vet pulote, inut ba banghini aphan abangke nominated pimelo, bangke ba bang mangthrok abangke chokche. Laso abang neli ahin pen neli lapen jongjong helo, anpar abangke kethe keding atum dolo, experience atum dolo, alangtum pima mathaji, paningjenang lapen seminar pen jongsi pini si parai un pulote laso aputhak si parai non, te neli kejut ave ke doven ne deji, ta neli opinion ke lahelo. Ta laso aputhak neli jitu neli dak do provision of Sixth Schedule. Dak abangke neli humbly request, mane neli nangtum anuttin aphan kechiningri abangke la Sixth Schedule aputhak ilitum matha parsik nangji. Athe Sixth Schedule aputhak penang an misconception dolo, penang an aputhak abangke confusion dolo. Lasi Sixth Schedule ke kopilo laso aputhak itum proper assessment do nangji. Te Sixth Schedule itum aphan protection pipe ma, Sixth Schedule itum aphan protection pilo. Kechengsi ahut abangke Sixth Schedule ke itum aphan ke protection pilo. Ta non apor angdeng an abangke Sixth Schedule abangke sufficient kali. Sixth Schedule alongsi jongsi ilitum ke dothip, Sixth Schedule angtan jongsi itum mathathe pulote, ilitum nahok ta ke leledeji. Labangke neli alamdet kalilo, Sixth Schedule aphan ke chedanvek pioneer atum, J.J. Nichols Roy pen alangli ari sangho atum, aphi ke Williamson Sangma atum, Hopington Lyngdoh atum. Alanglitum ta feel lo je Sixth Schedule ke sufficient kalilo pusi alanglitum Sixth Schedule pen dordelo pusi movement, Hill State Movement chesong. Ilitum ta penang atum halaso Karbi Anglong pen ta ke chesongdunlo alanglitum lo. Ilitum Meghalaya along dodunde ke aphi kaprek alam lo. Seta Indian Constitution alongsi 244A tok nangkok. A pu. 244A atengsi Sixth Schedule dolo. Laso abang itum chinisi melo. Article 244A atengsi Sixth Schedule dolo, separate schedule abangke dolo. Ta lake sufficient kali apotsi 244A dolo. 244A itself isi ke proof lo je Sixth Schedule sufficient kali. Si protection ahin pen jongsi langdamlo pulote, kalang protection pipe kali, neli along pen along ta ningjelo. Sixth Schedule ke isi nodeng asonlo. Arve kejang ahut, arni keso ahut, laso nodeng pen ta protection longji, longle kali. Seta tomon keherai, arve the-o, tomon herailo pulote, labangso anodeng ke protection pi un-e. Laso aphan hem break nangji, hem arlo si duk nangpo. Are Sixth Schedule heno puke pupe, Sixth Schedule utility do, Sixth Schedule do si kemelo, hem do seta nodeng do nai. Seta laso anodeng pensi tomon herai ahut ili ke itum aphan keraiji pulo kematha nangne. Itum aphan laso aphan hem break nangji, lasi ilitum pen aphrang Meghalaya 244A pu patoklo lahelo, autonomous state, aphi autonomous state pen ta latum separate state mangdetlo, lasi laso abang ke ilitum kaprek kaprek opinion do tahai mini, nangtum aphan matha thuji aphan si alathe pini dak dobom atum anuttin ta thekse, thek muchot, re muchot atum non nangtum aphan kemathaji aphan si neli choningrilo. Soni abang ke tribal aphan protection ji aphan abang ke Sixth Schedule anchotlo. Kali. Entire Arunachal ke Sixth Schedule ave. Nagaland ke Sixth Schedule ave. Mizoram state longle ako ke Sixth Schedule dolo, state longlok aphi ke Mizo ma Mizo, Lusai alam keningje atum, Mizo atum abang ke Sixth Schedule nangne pusi pudetlo, Sixth Schedule pavedetlo, lapen hadak keso do, Pawi, Lakher, Chakma. Pawi, Lakher, Chakma atum aphansi Sixth Schedule bichotlo. Anparke Mizoram along pen abang ke atum Sixth Schedule pavedetlo, mane Sixth Schedule dorkar avelo. Meghalaya along kopi apotsi Sixth Schedule dolo ma lake kaprek kinilo, neli lapuan damdelo, kalite 15 minutes si neli pajutdunlo. Tangte Arunachal arat public atum ke protection ave ma? Latum ajutang jubat aphan protection ave ma? Ansose protection dolo. Lapuan protection dolo hadak abang ke, ajata religion kaprek dhormo atum abang ke hadak prosar dam longle. Hadak arong do. Nelitum medical do ahut, medical charlilo, neli Dibrugarh si charlilo. Nelitum a-college along abang ke Mizo student penang atum do. Lasi hadak Arunachal along abang ke inut Mizo officer si posting dolo. Lasi, laso Mizo medical students atum abang ke Arunachal damsi, alanglitum ke carol Christmas apor ahutlo, lato domni domthom do. Lasi carol ke nema lundamlo hadak. Carol lundam ahutsi alangphan ke arrest. Halaso ahut lake 78, 79 alam laso ke BJP RSS alam le. Kopi apotlo ma hadak ke isi aron do, the Indigenous Faith Protections Bill, Act. Arunachal methang a-religion abahire ke kaprek atum ke hadak longlelo. Lasi Sixth Schedule abisi neli pudam lake keme pu ke neli pudamde. Neli me pu ke pudamde, seta neli pu abang ke, je lapuan protection a-system alanglitum bilo methang ajutang, methang adhorom aphan keraiji aphan, seta hadak Sixth Schedule ave. Dak ilitum ke Sixth Schedule area, Nagaland along ke Sixth Schedule ave. Ta Nagaland along protection ave ma Naga atum? Kaprek atum longle nam long ma hadak. Hadak lapuan lo je mane Nagaland arlo longle arlo jongsi petrol diesel longlok pulote, lake Nagaland Assembly along prohibit abang ke India government along pon longlelo. Te hadak Sixth Schedule do ma ave? Mizoram alam neli kethanlo. Lasi neli puji pu abang ke, neli Sixth Schedule against kali, Sixth Schedule seta itum Sixth Schedule aphan proper access nangji. Je Sixth Schedule ave seta kaprek kaprek tribal khei atum abang ke ilitum ansose protection a-system alanglitum ke parjappo. Agar ilitum asa akhei Mizo atum ke dotang a Sixth Schedule ta pavedetlo, athe lapu state longtanglo. Lasi ilitum provision of Sixth Schedule ke violate le laso aphuthak ke Kru Chingsai abang ke kenangsotlo, mesenlo. Seta Sixth Schedule helo. Sixth Schedule ave ke, ave pulote itum abang ke protection avedetji pu abang ke, laso alam kali. Seta ilitum abang dolo apot laso abang interpret nangne, jeneke Sixth Schedule nangne pusi pulo. Sixth Schedule nangpo, Sixth Schedule abang ke ilitum ansose pangtang nangpo. Seta neli pu abang ke Sixth Schedule pen dorde hemprek nangpo. Hemprek chepalongvek nangpo. Laso aphansi chesik nangji. Lapen hemprek longlo aphi, Mizo atum ason, ilitum Sixth Schedule khangji ma, khangkhe ma, ma ilitum along kedo kheso atum aphansi Sixth Schedule hodai kokji ma, ma ilitum Karbi atum aphanta bikok nang ma, Chomang atum ason, Garo atum ason ma, labang ke kapreklo, chingvai nanglo. Seta Sixth Schedule pen ke dorde, laso abangsi neli kaningje dam. Neli particularly JCC, PA, Songja atum aphan alanglitum penang an chepaduklo. Kadokave aphan ke pangrum aphan, labangso seminar aphan neli chinidun ateng ke seminar det kalilo, laso aphrang ta alanglitum penang an chepaduklo. Lasi alanglitum aphan neli kachiningri abang ke labangso seminar asonthot bai aphrang ta je kalanglo jongsi bisar alam chokchedetlo, chokchedetlo, MoS 2, lasi laso aphan abang ke last nanglitum si solution abang ke dolo, isi ke conclusion along. Jehetu pressure build up nangpo central government pen state government aphan, pressure build up pen abang ke lahai chokche a-clause aphuthak abang ke puthot review ji aphan pu nangpo. Lapen last abang helo neli chikroidun je rekindling of autonomous state demand movement and making the hill people realize to prepare themselves for one last fight to translate the long cherished dream of autonomous statehood into reality. Laso last line abang ke neli ning aklong pen kroidun. Laso aphuthak kosonsi ilitum ke tovar ulaiji ma. Ilitum mangno si ilitum ke theklonglo. Non het alam last year angbong je CAA movement, Assam along artist pen chenglok, kadokave film actor, singer pen chenglok, rat kadokave thurpaklo, CAA movement dolo. Lapen Farm Bill aphuthak sai titiki a khetiyok atum ta, farmers atum ta thurpak si movement dolo. Laso hini movement pen ke itum charli nangji do. BJP government abang ke non jitu niki government do, laso government ke la ningkan angbong surrender cheng pulote, first time lo ke surrender abang ke la farmers a movement. Halatum along ke AK-47 do ma ave. Ta halatum along pilo ke do? Sangsepin pen, dothip pen, arjapthip pen kachesong ningkan isi sose ningkan isi ra chiklo jon throk pen ko-an lo ne paretlo, lasi dhorna adim pen abang ke terekre. Dhorna adim pen terekre. Halatum along ke MLA ta ave, MP ta ave, MAC ta ave, ajat ta ave. Ta pilo ke do? Chingrum, dothip, arjapthip, chiklo aphi chiklo chesong adim pen ke terekre. Sorkar ahin pen ke nangtum theklong neli thanse seta. Ko-an lo aphan ke cheneklo. A minister agari pen ke koi lam lam atum aphan ta dolo, bangphli ne bangpho aphan. Anta ke terekre. Lasi ultimately sorkar abang ke laso farm law withdraw nangkok. Te itum CAA movement theklonglo, thurpaklo he, movement klemlo he. Seta alongso aphan, alongso aphan klemlo, aphi abang ke ingsamrilo, dunjamlo, reng nangji pu alam pen CAA bill kevangdet atum alongsi cherap chikok damlo, athe reng nangpo ke. Pok angse ke chesong nik. Si, kevangdet atum alongsi chikok damlo. A result kopilo, ka bill abang ke pass-etlo. Phere. Lasi ilitum ta, laso aphuthak ilitum la non pinidet kali seta itum prung chingsai kadokave ilitum chingrum ra matha pakan nangpo. Ilitum theklonglo, ilitum hile kaman pen chesong pen ilitum theklonglo. Kaprek kaprek tovar pen kachesong pen theklonglo. Sorkar pi sorkar solo chipa-okdun pen, cherapdun pen, Hemprek longji pu pan pen ta itum bor-i ta theklonglo. Lapen rat thurpak chesong pen itum theklonglo. Lasi lahai pen kadokave chingvai pen abang ke ilitum neli matha abang ke, je ilitum ning isipet pen thurpak pen chesonglo pulote, pini noi penap, penap noi penap dei abang ke ilitum Hemprek longvekji pusi neli ning kidun. Anpar abang ke dak jitu niki seminar kepha apot neli kadokave aphan ke kurvangthu pajirlo. Lapen chokche si close abang isi bera aphuthak si chingvaiji nai pusi pulo pulo. Dak abang ke aru chokche isi hini do. Labangso seminar, labangso MoS along. Lapen choklim jak alam kechok ta dolo, mesena kini ta ke dolo. Seta apor si ingsaipo, kosonsi ilitum ke komatsi kechok ma, komatsi chokche ma. Seta neli puji pu abang ke, ilitum neli arnisi ta seminar aphi ta neli seminar along ta ningjelo, seminar aphi ta ke ningjelo, lapen Karbi Anglong CEM aphan ta neli chiningrilo, je dak ego ke-en nangnelo, kadokave aphan ke phapetsi isi round table conference hangsi, je ephrang kosonsi ilitum dak labangso MoS abang ke ilitum chipachok pon unji ma, lapen Hemprek abaha kopusonsi ilitum ephrang klem unji ma, kadokave stakeholders atum aphan abang ke phadetsi me. Lapen lason thot alam abang ke pini seminar along ta dolo, je sorkar lapen council aphan abang ke pressurize nangjipo abang ke, lasi neli ning samlo, lapen laso adak hoitu nangtum chetongte tahai neli kaprek kaprek nangtum ta kaprek kaprek program do, nelitum ta kaprek program do, pini ta nelitum program do, nelitum party a General Secretary Vinod Mishra kachevoi arni lo, lapen lasi labangso program do, lasi program si neli kedun nangpo non. Seta laso, lasi laso adak itum chetongte tahai mene, je nangtum kadokave aphan abang ke kevangji ningkan kimi, ning kangsam akardom pajir pen kadokave aphan neli lamthe ingtonpon iklo, kardom.